vahoaka mijoro manova ny tontolo iainan'ny ankizy manoloana ireo tsirary mianjady amin'ny ankizy toy ny vony siratra ny fanolanana ny fanondranana sy ny fampivarotadena ny fampiasana amin'ny endriny samihafa ny tsirambiny sy ny tsy firarahina dia andeha isika hiady amin'ireo toe-javatra ireo ka ho sahilaza amin'ireo tompona ndraiky mpanjagana raha vao mahita herisetra atao amin'ny ankizy. Ia, voalohany ma zegny miarahaba antsika jiaby izany nabavy rahadaly izay nafampafatra farany ary félicitation manokana zay ho anareo jiaby fa hoe magnarakaraka zegny fanintagnana ma zegny hoantsika zanakonosy be izay magniry ty hianatra agny tamatavy tegna ny mitady anareo zay agny vitsy ma zay agny kanefa maro zay filiera misy agny afaka sehatra tsika amin'ny fianarana zegny atsika zegny avatra ty an-tanànatsika ty mba vitsy zegny filiera narehan'olo mianatra mandeha amin'ny université agny ke fanintagnana ma zegny avy aminay zegny fa elaela hely tagny maro zegny karazagna filiera misy agny faculté ma zegny voalohany indrindra misy faculté DEC izay koa na koa hoe faculté de droit sciences économiques et de gestion zegny zay voalohany de magnarakaraky izy io misy le FLSH faculté des lettres des sciences humaines de io zay misy philosophie histoire géographie anthropologie humanité et développement durable zegny aby zegny filiera misy agny mbala misy koa agny zegny médecine izay affilié aminanjy le paramètre misy koa tsika agny ICED na koa hoe Institut supérieur des sciences environnementales et de développement durable izy io zegny la majorité n'le filiera misy agny amin'ny troisième année izy mirasa telo na la majorité izy telo fa mety ho efatra de agny koa zegny misy natao hoe FOD na formation à distance izy io zegny formation misy économie misy gestion fa izy zegny afaka atao à distance de araka ny fantatsika ma zegny le économie le DEG io zegny isan'ny tegna mampalaza université de Toamasina fa na dia io na tsy zay zegny ho an-tegna tompony koa zegny le fandrisian-dahatra satria an-tegna ma zegny mianatra aminany io ke fiangaviagna ary fanintagnana ho antsika zany mitady anareo agny zay ama zay araka korango teo tegna ny mila namagna maro zay raha afaka iarahantsika miasa ianaratsika mba andesitsika hagnatsara zegny ny tanànatsika Nosy be ty satria hita fa mba maro zegny raha tsy anagnantsika nefa zegny raha afaka ianarana amin'ny université agny de magnarakaraka zay ma zegny afatra kely koa ho antsika ray aman-dreny eto Nosy be na ray aman-dreny ara-panjakagna izy io na ray aman-dreny efa elaela nianatra tagny ke miasa eto na ray aman-dreny ara-drazagna aza tsy magnino ho antsika jiaby ray aman-dreny zegny eto ma zegny zay mpianatra barikadiny agny Tamatavy baka Nosy be dia miangavy ary mangataka fiara-miasa amintsika ray aman-dreny fa zay io agny zay matetiky ratsiratsy le fivolagnana fa zanaka ankilabô volangolo zay tegna ny tsy marigny ary tegna ny tsisy liaison feky zegny amin'ny ray aman-dreny an-tanàna ty maro ma zegny le raha afaka ifagnampiagna ohatra hoe agny ndraikindraiky sahiragna hely ara-materiely de misy asa sosialy koa zay tianay hatao avy aty fa zay zegny tsisy liaison loatra ke zay ma zegny mangataka fiara-miasa aminareo ray aman-dreny amin'ny tanàna Nosy be eto zay zanakanareo fosy ty fa tsy olo hafa izy efa misy fikambana mihitsy zay io AGENU tagnaranazy association des jeunes étudiants de Nosy be à l'université de Toamasina tombotsoa zay voalohany indrindra an-tegna malavitry lavitry zay ray aman-dreny tegna tavelan'ny tanàna ty tegna andehanatra agny ke tombotsoa voalohany anao zay misy namagna mariny anao namanao zegny mitovy fivolagnana aminao ary rehefa viagna aminao de zegny zegny avantage voalohany anao zegny tsy very faharoy magnarakaraka zegny io zegny association le fotofidiorana association zegny sociale de misy ma tsy fantomombagna ara-pahasalamagna zegny anao fa tsy sahiragna eky azovy andiny zary karakara zaty fa le fikambanagna fo io koa zegny fiainagna sasaroko
sahirina hely io zegny ifanampiagna raha jiaby le fikambanana zegny mitsinjo ny zanakanao sy izay agny maro be zegny avantagenany ankoatran'izay koa amin'ny fianara anao zegny mety sasahirina anao karakôry mahatoko andianatra agny le association zegny mandray an-tagnana anao mikarakara mizaha resaka tragno mizaha mirikarika inscription jiaby taratasy raha jiaby zegny agnisany tombotsoa azo amin'le association. Ato lasa mamiritra be ny tanàna zay ty mandoetra mana tena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary azo fa everina tonga fotsiny am'izao zay nareo zay tsy raha tiana mandroso ny tanàna aloavy ny etranao